Te levantas de cama con la esperanza de ser mejor. De llegar a alcanzar lo que siempre has soñado. Sueñas con la plenitud y con... No llames a tu hijo. Es muy fácil. Haces una foto, pones precio y descripción. Mira qué comprador más majo, hasta te la viene a buscar. Mala chicken es... ¡sensacional! Bueno, lo hicimos. Sobrevivimos a otro Halloween. Cada año está más difícil. Y que lo digas. ¿Sentiste eso? Yo no siento nada. Espera, oye...